Авӑн уйӑхӗн 11-мӗшӗнче Чӑваш Республикинче суйлав ирттермелле. Ҫапах та хатӗрленӳ ӗҫӗсем халех пуҫланнӑ. Суйлава мӗнле йӗркелемеллине эрнекун политика партисен пайташӗсемпе ятарлӑ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Канашлӑва Раҫҫей Федерацийӗн Тӗп суйлав комиссийӗн председателӗн ҫумӗ Евгений Шевченко та хутшӑнчӗ. Вӑл саккуна кӗнӗ ҫӗнӗлӗхсемпе политика партийӗн пайташӗсене паллаштарчӗ. Малашне муниципаллӑ избирательнӑй комиссисем пирӗн пулмаҫҫӗ тата участокри суйлав комиссийӗн вырӑсла калатпӑр справа совещательного голоса ҫыннисем. Анчах та политика партийӗсем валли ҫӑмӑллӑхсем те пур. Малтан икӗ наблюдатель лартмалла пулнӑ пулсан паянхи куна виҫӗ наблюдатель лартма пулать кашни кун суйлав кунне хутшӑннине. Тепӗр ҫӗнӗлӗх суйлавҫӑсемпе ҫыхӑннӑ. Малтан вӗсен шутне хут ҫинче йӗркелесе пынӑ. Электронлӑ алӑ пуснине те малалла усӑ курма пулӗ. Суйлав участокӗнче 3 000 ытла ҫын пулма пултарать. Вӗсене ҫур миллион ытла суйлавҫӑ пурӑнакан хуласенче йӗркелеҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Георгий Кривошеин.